Vamakwerhu, na mi losa hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, ku rhula a ku ve na n'wina. Mi hlangana na mfundhisi BP Baloyi wa xifundha xa ka Mpisana eka Presbytery ya Lowveld. A hi yingiseni swin'we rito ra Hosi Xikwembu leri ri kumekaka eka buku ya Tihosi ta vumbirhi, ku avanyisa ka ntlhanu, ndzimana ya 11 ku fikela eka 14. Yi hlayeka hi ndlela leyi. Kambe Naaman a suka a hlundzukile a ri karhi a ngurangureka a ku, a ndzi anakanya leswaku u ta ndzi hlanganisa, a huma ndlwini ya yena hi xiviri, a fika a yima, a khongela hi vito ra Hosi Xikwembu xa yena, kutani a kaputela laha ku vavaka hi voko ra yena, a ndzi horisa mina wa nhlokonho. Xana mati ya milambu ya ka hina Abana na Paripari le Damaska a ma tluli mati ya milambu hinkwayo ya Israyele xana? Xana a ndzi nga ta va ndzi hlambile emilambyeni ya le kaya ndzi basa xana? Kavaloko a suka a famba a hlundzukile ngopfu. Kambe malandza ya yena ma ta kusuhi na yena, ma n'wi khongotela ma ku, Tatana, loko onge muprofeta a ku lerisile ku endla xa nchumu lexo tika ngopfu, a wu nga ta xi endla xana? Sweswi ke, ku karhata yini xana? Leswi a ku byelaka ntsena ku ya hlamba leswaku u basisiwa xana? Hi loko Naaman a rhelela a ya enambyeni wa Yordani, a tikapita ka nkombo ematini, hilaha munhu wa Xikwembu a vuleke ha kona. Kutani miri wa yena wu hlukela, wu fana ni wa xihlangi, a va loyi a basisiweke. Leri hi rona rito ra Hosi Xikwembu. Vamakwerhu, xana ku tika yini ku va u ya hlamba enambyeni xana? I nhlokomhaka leyi ndzi navelaka leswaku hi burisana katsongo ha yona. Naaman a ri murhangeri wa mavuthu ya tiko ra Asiriya. A ri murhangeri loyi a chaviseka, loyi na Hosi Xikwembu a xi vekile ku tshemba ka hosi ya Siriya matimba ya yona eka yena. Naaman a hola mali ya kahle tanihi murhangeri. Loko a khomiwa hi mavabyi, a nga swi tivi leswaku man'wana mavabyi a ma lavi leswaku u tirhisa mali. Yena loko a ta va a khomiwile hi mavabyi lawa, u lava ku tirhisa xiyimo xa yena, u lava na ku tirhisa mali leyi a nga na yona ku va a ta kota ku horisiwa mavabyi lawa a nga na wona. Muprofeta wa Hosi Xikwembu u n'wi byela mhaka yo olova. U ri, famba enambyeni wa Yordani u ya tikapitela ka nkombo hi mati u ta hanya. U ta horisiwa eka mavabyi lawa u nga na wona. Naaman wa hlundzuka swinene hikuva a byeriwile marito lawa. Lexi n'wi hlundzukisaka i ku va a byeriwile hi nandza, a nga byeriwanga hi muprofeta hi xiviri, hikuva yena a ehleketa leswaku muprofeta Elixa u ta huma endlwini ya yena hi xiviri, a fika a khongela, a n'wi khongelela, a tlhela a n'wi kapitela moya laha ku vavaka leswaku a horisiwa. I miehleketo ya munhu loyi a tikotaka yaleyo. U lava ku khomiwa kahle, u lava ku welcome-iwa, a tiphina hi ku tshamiseka hikuva i munhu wa xiyimo xa le henhla. Kambe eka siku ra namuntlha vamakwerhu, hi hlangana na rito leri hi kombisaka leswaku xana ku tika yini ku va hi rhelela enambyeni hi ya hlamba leswaku hi basisiwa eka mavabyi lama hi nga na wona. Naamani u gungurile, a xaniseka emoyeni wa yena hikuva a nga vonanga hospitality eka Elixa. Malandza lamo tala ngopfu ma langutela ku va ma khoma vanhu kahle, ma va tshinelela hikuva i malandza. Lava va tikotaka va lava ku tlanga hi malandza. Vamakwerhu, nkarhi lowu hi nga ka wona i nkarhi lowu xitsongwatsongwana xa corona xi lavaka leswaku hi hlamba, hi hlamba mavoko ya hina leswaku ya tshama ya basile. Xana ku tika yini ku va munhu a hlamba mavoko ya yena? Vamakwerhu, xana ku tika yini ku va hi tshama ka social distancing? Xana ku tika yini ku va hi ambala ti-mask? Leswi swi olove ku tlula na ku olova. Kambe lava ti kotaka va ri leswa ti-sanitizer swi hi ntimisa na mavoko, leswo tshama hi ri ku hlambeni masiku hinkwawo nkarhi lowu hinkwawo a swi hi pfuni nchumu hikuva hina mavoko ya hina ya tolovele ku tshama hi karhi hi tirha. Vamakwerhu, ku landzelela swikoweto swa pfuna. Naamani u gungurile kambe eku heteleleni a vona ntiyiso, a rhelela enambyeni wa Yordani a fika a hlamba. Bibele yi kombisa kahle leswaku u basile ku fana na n'wana loko a ha ri lontsanana, nhlokono yi hela, a va xivumbiwa xintshwa. Na hina vamakwerhu hi ta tshama hi basile loko hi landzelela swileriso leswi mfumo wa hina wu hi byelaka leswaku hi fanele hi swi endla. Hi hlamba swandla swa hina, hi heta 20 wa tisekene ntsena hi karhi hi tirhisa swisibi swo hambanahambana leswi hi swi tirhisaka. Hi tlhela hi tshama kulenyana loko hi ri na vamakwerhu wa hina hi karhi hi tibulela, ni loko hi ri emitlangwini, ni loko hi ri eminkosini, ni loko hi ri etikerekeni. Vamakwerhu, hi nga rivali ku ambala ti-mask. Xitsongwatsongwana lexi xi ya chava sweswo, xi nge swi koti ku hi nghenela kumbe ku hi tlulela. Vamakwerhu, ingaku Xikwembu xi nga hi katekisa, xi hi endla kahle eka nkarhi lowu, xi hi hlayisa na hina hi tihlayisa, hi landzelela swikoweto hinkwaswo leswi hi nyikiwaka swona. Nhlokono ya Naamani yi horisiwile hi ku landzelela milawu, na hina ku landzelela milawu leyi hi nyikiwaka yona hi ta pona eka xitsongwatsongwana lexi xa corona. Ingaku Xikwembu xi nga hi katekisa, xi hi endla kahle sweswi ni hi laha ku nga heriki. Ndza mi rhandza hinkwerhu ma EPC lamanene. Amen. A hi khongeleni. Xikwembu xa matimba hinkwawo, Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste, Xana ku tika yini eka nkarhi lowu hi nga eka wona ku va hi hlamba mavoko, hi tshama kulenyana ni vamakwerhu wa hina, hi ambala ti-mask ku tisirhelela eka xitsongwatsongwana xa corona? Hi nyike miehleketo leyi Namani a nga nyikiwa yona a cinca hikuva malandza ya yena ya n'wi khongoterile ku ya hlamba enambyeni wa Yordani. Na hina milawu leyi nyikiwaka yona a yi tiki, loko ho yi landzelela hi ta hanya sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Nasi.